Hinla in hoi tamtah chu kidouna in ahi. In hoi tamtah ho chu lungdonna dimtah. Insung maicham a vahchoi la sao ding. Insung maicham a Pakai hou ding. Insung maicham chunga vangam kigalmu thei. Aloupi dan seijin, insung maicham chunga. Eisem Pathen jalou, nu le pa tamtah, nu le pa jabol lou, chate adim tai. Insung mi kitoh lou, igamsung jong boi jou ta. Vangbohna tamtah chu nalungdon diu ham? Insung maicham a vahchoi la sao ding. Insung maicham a Pakai hou ding. Insung maicham chunga vangam kigalmu thei. Pathen thu mun khat mun ni ni simdoh utin. Chujou tengle phat pat taona, Upa Vumjang, aman Pathen henga phat te ho pehdohna nei ding hintin. Hiche jeh chun tua kalin nangho maljin le khopem nahi tapouve. Mithengte chenkhompi chule Pathen insung mite nahi tauve. Chule Christa amatah inning sung ahin, solchah ho le themgao ho sungset chunga nangho kisadoh nahiuve. In kisa chengse chu ama toh kijop cheh ahi. Houin theng hi dinga Pakai a khangtou in nahiu ahi. Ama a chu nangho chengse jong thakhat a kisakhom nahiuvin, Lhagao a Pathen chenna khat hidoh nahiuve. Pathen thu isimdoh te ho thuneipan phattheiboh hen lang, Upa Vumjang, taona mang ding pa phat kanpe e. Lungsetna le hepina khotona dimset ka Pau hing ding Pathen. Nalungsetna neichan uvin tuni hin phat masa lai peh a ana gon u hiche in hi. Thangphau ahin, Boilhing ahin. Nangman nana panpi a tunia nakhut a pehdoh thei le nang mina lut thei dinga program te ho neilolhit jeh un kakipah un namin kathangvah un ahi. Pakai, tuni kakimanchahna diu thempupa hihen lang, keiho hijongle kalah uva dammo veiset hahsatna eisuboi thei ho jouse toh hung lentah neikhen uva, nalhachapu namanchah a hiche in hi ahivang tah Pakai nanga katdoh theina dingin ka program sungseuva thempupa keiho jouse neimangcha diuvin nakhut a kahin vopsah nahi. Ka phat mantam tah u hi Pakai, nangman jong mantam tah eisuhthengpeh ding tia kakimanchah sungseu nangma khut a vopsah in, hicheho jouse dinga chu chonset le thina a gamla san theng a ilhat u hin Pu, ka Pakai Jesu mina kahin thum ahi. Amen. Tua hi mipi dinna lasah khomna, houbung la number 345, Pakai namin kija jing hin ti chu ini dingin nisao hitin. Hiche sah jou jou le minister pa le langa upa ho toh kaldoh intin, ribbon in kho ga che, kot kho ga che hong le hung kum suh a chulanga hi maicham handohna ijakai chu nei ding hintin. Pakai thenson hiche in hi. Hinbung lhan Lhagao Theng. Cheng hen namite lunggil a. Phatthei chamkim hin pen. Nangma. Chonna mun. Chonse lungheina. Na gamchal le na loupina. Na gamchal le na loupina. Kin loupi neina ding. Kin loupi neina ding. Pakai thenson hiche in hi. Pakai thenson hiche in hi. Hin bung lhan Lhagao Theng. Hin bung lhan Lhagao Theng. Cheng hen na mite lunggil a. Phatthei chamkim hin pe. Psalm number 24, chang 7na. Vo kelkot jouse, nalung u khangsang un. Vo khanglui laiya kisemsa kotpi ho, kikhangsang uvin, loupina lengpa chu ahung lut theina dingin. Athutheng isimdoh thuneipan athah in phatthei boh peh uhen lang. Tuni Pathen phattheiboh Pa Haopul le Nu Boilhing achanna ahi toh lhonin hiche in thah hi tunin Pakai lhacha Reverend Jangkhongam keiman Pa toh Chapa toh Lhagao Theng minin kahong tan ahi. Amen. Pathen thu mun ni hin simdoh ing katin, Psalm number 127, chang 1. Insa Pakai pan loule, insa hon panna beiya asah u ahin, khopi ngah a Pakai pan loule, kho ngahpa mohseh a jalhah khovah ahi. Hebrew bung 3 chang 4na. In jouse chu mi khat sahdoh ahi cheh in, ahin ima jouse sadohpa chu Pathen ahi. Athutheng isimdoh thuneipan athah in phatthei boh peh tauhen. Thusapna hin nei ing katin, taona kanei joule, chomcha insung mite hinkhona thu jong ina sei diu hintin. Hiche in hi Pu Haopu chuteng le Nu Boilhing le a insung mite chenna dingin tunin Reverend Jangkhongam keiman min lah a min chungnung pen houbung luchang Jesu Christa minin kalhangdoh tan ahi. Insung mite damtheina le phatthei channa hi jing dingin Pathen in phatthei boh tahen. Pathen koma taona nei u hite. Eingailu uva hing jing ka Pau thengtah Hepa, setna nei chan uvin tunin chulai in mun chuteng le amun a ihinsa ka sopite diu, a insung mite ho damna napeh a, in asah uva kipan insung mite jong damtheina amau napui a, natong natham mistri te ho jong phatthei naboh a, tunia hi lo thei ta dinga nakoma lhandohna thei phat pha neipeh jal un. Hiti ho jouse hung puna nangma nahi jal in namin loupi kahin thangvah in ahi. Pathen, hiche lai amun ajang, chuteng le ahung kilamdoh in hi naloupina dingin nakhut a kahin lhan in ahi. Insahna hung kimangcha, thing le song, thi, ijakai hi phatthei nabohsa jongle tunin athah beh in, insung mite a dinga phatthei naboh dingin nakhut a kalhang e. Hiche in hin suse thei, mei le tui, mi phalou mi gilou, lhagao bou, Akilou te ho jouse a kona na venpi dingin na koma ka taovin ahi. Nangma hongna in theng hung hi jing hen lang, asunga chengte dinga damtheina in hung hi hen lang, na koma maicham thutnamna in sung hung hi jing dingin na koma ka taovin ahi. In neite jong, chulai in muna kona hi, avaikul teng ule nangman vaikulpi in lang, availhun teng ule vailhunpi in lang. Adamtheinau ahung hi a, in chenna kikehna, nanga kona phattheina, thah thah adonnau, insung hung hi dingin na koma ka taovin ahi. Hingjing Pathen, tunia in neite nin abol thei chan ahin bol lhon a, hitobang in hin lamdohsah a, hingjing Pathen nangma nahi in, khonung teng jongle hiche lai muna hi nangma min loupina athah thah, hoijo phajo aphondoh theina ding uvin, hiche in mun hi na vantil in veng jing in lang, na Lhagao Theng in chenpi jing dingin na koma ka taovin ahi. In neite in na koma kipana maicham alui u kit in sanpi in lang, nangma min loupina hung chang in lang, insung mite dingin phatthei channa hita hen tin, ei huhhingpu Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Mite tilkhomna ti ding ham, kahung kindoh tah jeh in chang khat chang ni kahin seibe nom in, amasa in kiphatlam thu ti dam, kipa thu ti dam, hin sei masang katin. Kei hi Moreh langa um kahin, chua ding dinga kilom jong kahi lou mai thei ahi. Ahijongle in neite ni in a ahung leng lhon in, ihung tem lhon in, veikhat asei lhon a chu kasei boipi, ani veina kasei boipi, athumna kasei boipi le, angah lhon ding tam, angah lhon hi in. Avei lina chan gei a chu, iti teitei lhon phat na chu kidan le, khonung le, teni hin imu khel lhon khan te ta chu, ahile, ahi ba kilo dam. Neite nin, na ngaito lhon ahile, nang mi phasah hitante ta chu, kana nop kha a, hivai hung ding kahin, ajeh chu amanin, ijole kisei nom le kisei lhon tatin. Hitobanga deisahna in chan ham jal in, amani chunga kipa thu kahin phong in ahi. Hitobang building kiti hi, building sah kiti hi, totna behseh ahipoi. Malai khang a ipu ipa te building asah u chu khopi tha kipona. Achunga noi kijou a nilhah le kilut ji e. Tulai chu chu ahitapon, khang a hung kikhel in. Ipu ipa teu in hi amang kigo tabang ti ding ahitai. Ipu ipa ten sah chu ahile, ajan a kijan ahin, veranda jong kitup sel, sum jong amsa, insunga jong khamphei kidoh a lutna tuna amsa, kem kibol a, kemcha, hiche lai chu eiho dinga bathroom toilet hisa hi kit ahi. In noi a chu vohkul, bongkul, loikul achom a sah ngai talou. Chutabang, ijat tah tradition in neite hiuvin. Phat chomkhat jou le chate uvin chil hi hin hetapon te kati ne. Hichun mi gam khangtou ho hin, hitabang, pu le pa khang a traditional in ho hi preserve bolna dingin gam beh khat ahin, gollui lai a in ho hi asah u kagam mu nahi. Hitabang hi eiho khang a gam a jong hi khatvei le hung lhung tei inte ti hi katahsan in. Tulai khang in sah pau hi eiho pu le pa in chu ahitapon, tulai in ti ding ahitan. Hiche tabang in a ki update na dinga hi bailou ahi. business kitup bol ahilouleh officer len ho dinga chu ima behseh chu ahipon. Sepai ho dinga hi thil bei hi dingin katahsan pon e. Ahin tunin inneipa sepai ahi, inneinu Home Minister ahi. Ahung kithoto chet lhon na hitobang in ahin lamdoh lhon hi. Pachat thei mong mong ahi holiday tuni ahi. Sepai kol khat lo nekhop lou hi alhangpi a mi atamjo in kahe in. Inneipa jong in chen got mi pon tho ahina jal in a sepai ponna pension in chim louvin anung kon kit in hah le bei le tin aga pang tuntun in ahile, hitobang hi ana gon jeh a hi nung kon kon ding dan ahi. In langa nu jong kapon tho in, kapu Paothang pa min kanu, khu aloinu Boisi, Boisi, Ngailen khu, mo Ngailen ana ngaito ma ti mai le. Boilhing hi mo Boilhing ahipoi ti tuna kilangdoh e. Kei chun, hiche nu hi mo nui hakat le kom ham kati. Asung lang hi sangtah, ana gei dan ahi nama hi. A insah jong thusim kajah le kah le, a mistri pa koma sum pa la jiji ati. Hitabang a chu bol thei khat ahi. Sepai pa jong amna langa, kha pon in apang in, inneinu jong mistri ho toh, akinah toh, ipi ipi abol ham. Hitabang a sudoh hi kangaito le, inneipa dinga hi tuna hi sakol kangtalai khat nasem ding. Inneinu hi, kholai dong kholai vai, nalhoh lele a, navahchoi ding hi kilom e ti kagel in e. Asunga cheng ho hin, Pathen isuhmil a, asunga hi ikinah jing kei a, ahile, building ahina, aphatchomna imacha umlou e. Building thupi tah kicheng hen lang, inneinun, insunga chu lhilon nan mang jing kei le, phachom lou ahi. Hiche sanga chu, bi-in khat na chena, nupa kilungtoh tah ho chu, otchat um jo ahi. Ahin, building sunga chenga kilungtoh tah a cheng ho chu, phadehset kit ahi. Tia chu, Pathen in phattheina bohna hon, hiche in nalamdoh hon insunga hi, kilungtoh tah a, masanga nachen bang hon ahung cheng khom jinga, chapang ho dinga jong kisemdohna mun phatah ahung hi a, navailhun navaikon teng hon jongle, Pathen phattheiboh napondoh jingna hon insung ahung hi ding deisahna a chu chomcha kahung dindoh hintin, Pathen in tua nasah ban hon noi lang jong nalai hi, sa jou thei dingin jong phattheina boh hon intin. Akit anoi lang ilut teng ule vang, vo ta sese talou ding, sil ding anei jong, ikinem tan tin. Asunga cheng ho jong Pathen in phattheina boh utin, damtheina insung hung hitahen, ti chu chomcha kipa thu kagoma navangphat diu deina a chu kahin sei hintin. Houbung a dinga jong lungmon amin, khop poimo lah teng ule, iveng u, a in in amo tamin. Loi le pai khat lhunsah ding in ihol le, ahi. Hichun tunin nahon jong hitabang in nasah doh u hi kangaito le, chomkhat jou le hou thu lama jong, khoppi poimo kila jongle, nangho jong hi nang kigel doh diu ahitah jeh hin nachung uva kipa thu kahin sei ahi. Hichu chomcha houlimnau hen lang seikhel a valam le Pathen min in kingaidam utin, isei phat teho pa Pathen in phatthei boh tauhen. Nu Hoineichong in, jong in sahpi uvin tin aman, vahchoi lan sah chai chai le, houlimna, insung mite phat, eipeh diu hintin, chua insung miten limna thusei hen lang ipi jongle amaho insung mite hung kikha diu hitan tin, tun, Pathen vahchoi la sa dingin Nu Hoineichong phat eipeh ute. Jaova mol hoi pa neo, chakhat chan bon. Pathen jal in, Bible in, kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi. Tunia keiho kipana ngaito ji ahile, hitabang hi kamu diu va chu kana gel phah lou, kana mu phah lou, gel ka gel phah lou. Ahinla tuni hin Pathen in hitabang hi eimusah u. Keiho hatna le keiho boltheina hit jou louvin, keiho umdan a chu kangaito le, chuvang hi Pathen thilbol theina mong mong ahi ti chu mudohna kanei toh kilhonna chu kahin sei in, chuteng le kakipaonau toh kilhonna in kipapi uva, chule hiche kakin uva in kipapi u, kin kin upa, Reverend pu ahin, chule contractor pu ahin, chule veng haosa, Namdo veng a haosa pu ahin, Phaicham a haosa pu ahin, chule Pangpong a kachenna mun a haosa pu ahin, chule hing le ko, u le nao te ho jousen, keiho kakipanau, kipapi dinga hung kalson jouse, hiche kin a hin kipapi jal un, kakipah uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei nahi. Christa kilhonna, keiho kipana, boina hahsatna ijat jong nan dalha un kipapi jal un. Nangho chung cheh a jong Pathen in kipana hamkhat ana pe cheh tauhen. Chuche chu ahi, chuban le ajeh a kasei ma banga hiche hi keiho dingin gelpa ho hilou, kamunau katipa chu u themthem sei ve leng. 1984 kum laiya chu keini tua lam nei chongpa Thangkhao hi toh, gollhang heu heu, gollhang jep jep lou lai chu kahi. Jangdung a, chu Burma toh gamgi Jangdung a kana chen u ahi. Chua chu kachen lai uva chu kahahsat dan u, kagenthei dan u chu ipi ti sei da. Angol a thi dinga kigel ahi. Ahi chu, chulai chu, tulai hin mi angol kiti le koiman tahsan pon tin, chulai chu go chin toh an kingol ta, an kingol lahna ding umlou. Ahile kolbu la kichai ta, kolbu chin kiho, kolbu la kichai ta, ahile thingthal kikho. Jangdung jou, Khongchal jou a khu thingthal kana kho hon a, kana kon ji hon. Go sut ju ri lung te hapta sunga chu, go ju e ta umna thei hilou. Khongai thei hilou. Akikhongai le kila kithi di ta. Jangdung a chu, Khongchal jou a chu thingthal kho a kache hon hin. Go kithu a cha chu kikho a ahile. Tua bu kane hon chu, tua hi ahile. Tua icharon nau ko ho khu khat hi dia. Kakihon hon chu, kei seh jong kane khop lou di. Ahivanga chu, keini chun, kakihop hon hin. Kakihop hon a, kane hon hin, ahile themkhat kithu be tu hi u, ama chu, inao hi a chu nangin ne be ti chu, kava kai, kava kai. Ken jong, kei kava kai, kane mo hon chu. Ahile. Ahile, ahile. Hiche chu amu pa chu kan chun kit hon kan pon, thingthal kan pon gam a hi. In khona hi kalel hon pana ka hon a hiche chu. Kane kit hon. Ahile, hitabang che ho chun. Hitabang in alamdoh ding chu na, ve a gel nai sai lou. Hia chu, hitabang a kichan hi, Pathen thilpeh mong mong a ahi jeh a chu kichan. Ahi chu keiho chu thepna jong nei talou, hetna jong kinei talou, saga kihi a, hasa kihi a, ei supply ding, school ei kaisah ding la umlou, um la hilou ana. Genthei tah hinkho ana kimang chu, ahile, gilkel mana gam theichang, theichang ni het diu va theichang. Asampi pi o, chu ho ko kine a, ahilou le, aige, nasa jiu va chu, me, abu umlou jeh a chu, ahi chu hong chu, ata bu phona kine chu, ya, gancha tabanga khu, chu hin thei theina kihin, ana kinei. Hia chu aman jong agel lai le, sepai kikhon tilou chu lampi dang um tapoi ti chu aman jong ana target hi, ken chu ka target hi. Hia chu Pathen in ka hahsatna eivet uva, ka target hon chu eilhitpi hon a, ama jong hung changa, hitabanga chu, hitabang in hi hung kisah in, hiti sei dang, tusei ye chu Pathen pu, ajou a, sepai jouse chu mo hao ahipoi, sepai jouse chu alo kham lou atam e. Asei chu adih adih e, ken kahe tamtah e. Pension hung doh mi tamtah in, in sa jou louva, a pension card hung doh tamtah e. Ahivanga chu Pathen in apeh mong mong ahi jeh a chu kalah u ahi, kachan u ahi. Na, keiho a kona vang chu, chuchu lai an ngol mite chun hitibanga building lamna ding chu um thei lou ahi. Ichihna nung toh talou, ihetna nung toh talou, ikimanchahna nung toh lou ahi. Hia chu Pathen thilpeh mong mong chu kichang ahi ti chu kamu roh jal a themkhat kan tahlang ahi. Hichun ipi ipi hijongle, houbung mite hon ding kipapi nau, kipa thu sei le, chule ka keini umdan thu chu kan sei. Keiho uchal a chu, ama hi athum channa ahi. Tun, aji toh, acha toh, hitia hung kimangcha a, hitabang hin gong doh chu, Pathen in agot jeh a chu, alampi kisa kona chu, hitabang hi ahin bol doh ahi ti chu, kan phon doh hin tin, kipa thu kasei le, keiho kimanchah dan thu kan sei chu chun, seikhel um le nei ngaidam uvin lang ken kasei nung chu chan chu tante. Tuna tabang phat hoi phat pa ipu ha. Amasan Pa Pathen kan thangvah in ahi. Chukit le, ka u tuang ding doh ka u na sei ma banga, ka u sao pa, chule mai ku, na ka u tu na cha, pi le pu, te ho jouse, achunga kipana kan pung in. Ijakai a, tuni tabang phat hoi phat pha imusah u hi, Pa Pathen ka u na sei ma bang, ijakai a bu bala pana, isa ma hile. Keiho a kona imacha hilou. An le tui don keiho thu a, Jesu kan te ta na kimang ahilou le. In sile bu ana kichen, tol bu ana kichen ji. Ni kin, hitabanga, mi kimkhat na ding imacha chu hi, imacha chu hijongle, keiho a ding ahi, Pathen thilpeh mong mong a. Kisang le ta ding. Chule, che tua kan sei nom chu hile, che kan, che mun kan chohdoh nom chu hile, 15 May 2012 a kan in mun kichohdoh ahi. Kan che le, tu Kangpokpi a kona, Phaicham kan che nau hile, 2011 lang chu hitan. 2012 a hi, hilai a kan chen u hilai, i tou nau va hi. Hilai, in kisahna pa hi, 2012 May a chu ana kichohdoh. Foundation hi le, 14 March 2006 a foundation ana kisah pa. Chua, phat sotpi sum le pai hahsat jeh chun sotpi ana kikhung ngai. Achukin aban jop hi, 13 July 2020 in ana kipan kit in, tun chan geiya hi October lha 15 sung ana kiboipi in. Kei chu hiche a kan phun nom kit chu ahile. Hing le kom in sa in lhang pi le pu te ho in, mon le kithopi na jal u hung tin, chule, adeh a, alolhinna pen chu. Pathen in eigonpeh jal hen tin. In sa pang, matong matong te ho, abul a bal a, hesut pe vin. Masang a chaga kan ten ki, na ya kai ki sa na Pathen tung ni wala. Ama pan lak la la. Hi, ka sei nom ni. Ka sei nom tam thei jong le. Sei them jong kai pon chule sei jong ka sei thei pon. Ka sei nom tam thei, na het them in lang. Ka sei nom, ka sei ding a lom. Tam tak. Ka sei lou hi, na het them in lang. Ka min pha ding a lom ahilou le. Ka sei ding a lom tam tak a min thoi ka sei thei. Chupet le, imacha hi jong le, kei in lopna jal a, u le nao, tu le cha, sotpi pi kimuto thei lou a ki um ta, kei in lop jal a kimuto, keiho jong hi, ka kipana alen ahi. Chule in thi in sa hi, amin a, kei, Thangkho in kiti vang hin, asa jong kei pang kha lou te. Corona lai hi jong, chule kei vang chuti jong, hung thei pon corona jeh in jong, gal a kona, tulai Pathen thilgon jong khantou dungjui in, mobile chu kheu jing na. Ka in neipi le, inpi pu, kithohat jal in, aman kithoh ta. Chule, hin le kom, u le nao, pi le pu te, kithopi jal u, inpi pa, apan jal a hi, ka sa oi pi hi, kan phone don ni. Kei sei nom chan chan ka sei khel, ka sei khel lou, nei het them peh tau. Hi, kan request. Ka sei nom chu, ka sei ding chu, tam mama jing hin la. Sei lou thei pon. Chan chan peh. Jao ta, usa upa, chule, loi le pai nei cheng, u te lang, chule, nu le pa, u le nao, nungah gollhang, ka chate ni loi ho hi hen lang, ahilou le, khotol a hi hen lang, nai a gamlha ho jouse jal a, hitabang program te ho hi, in neiten ijat in kigong u jong le, nangho sese nang kalson lou vai le, lolhin a um thei lou ding ahi in, nangho jouse jal in Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Ajo chun, apa len in jong ahin sei in, chule, in neipun jong, ani amani jong sei kham kham chu phasah pi hin sei tan. Amani hi gal, agal het ngan ahi in, amun na jang a het chu kei kahi in. Ahivangin la, ka kisei mo behseh. Jan hi hapta, ahilou le jan jong le hin varo pung 1 langa kimu, jingkah le pung 5, pung 6 a kithou kit. I thou a phat a pam langa ding i gel le, ang kikil ho lut le asunga ding, in lutna ding kin ho ma hung nei ta jeh ahi, avat ngan chang eiti hi le. Eiti hin asum i hol thu le, building kisa khat ahi ta phat chun amun mun a akoina ding akilom a ho chu, eima sakhao a um hi jong le kihol thu a hita chu, alolhin lhin na ding ahilou le jaga ong a um sanga chu tia hi hung kibol a um ahi in, khosung veng sung kou dinga kilom kamin phah lou jong ijat ham khat um intin. Chule keima loi le pai a kon hi hen lang, chule insung mi langa kon hi jong le kou dinga kilom tah ka geldoh lou, ahilou le akul nge kati jong le ipi ham khat in eisuh hen, ajo le kati le ana kihei pang ti ho tabang jong hi tamtah a um in. Ka sopinu ngel jong hi phaikal langa Naga toh kicheng ahi in, Liangmai ho toh, amanu jong chu kana hei pang kha kit in. Jan lhah ko jin jou chun ka kol le, jingkah mateng in hung jong le, jan langa hung lhung bep ding kahi, na gei sang behseh ta ti kit. Ahi ti banga chu, tu chung in i lo thei ja lou jong hi le, hiche nai lama um Nu Lhingkeng ahi in, Lalnei ahi in, Nu Kangsi ahi in, hi api Themo ahi in, ka loinu Chinkho ahi in. Nei ta hi ajing ajan a, toh le tham vai jeng hoppi uva, chuteng hi akarek mong mong lhon, angol mong mong doh lhon, nei ta toh vai jong apum chil lhon te tiuvin. Sun a bol thei, jan a bol thei ti chun, eihin kithopi jiuvin ahile. Amaho jouse jal a jong hi tunia hi, chilai lah ho jong hi ana them a, chule, chilanga in khat ana kisa chu, chilang jouse hi, pheh siloi, tin siloi, ahilou le khun peh loi. Go bong, mol bong, ta chu dimset nang kang dan ahi in. Amaho jouse thahna jal a hi, hijo jouse jong chu kana suhtup bong. Chu chiban le, chilai hi pukhri tabanga hung komdoh kit ta. Ei chilai jong chu, abehset kit phat a chu, emergency a kol e ka kou kit uva, ni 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 thum sunga chu ka boipi kit o. Jan jongle hin pung 7 makhai pung 8 lang chana eitoh pu loi jong um ahin. Chuchu ho ahung kichai le, chung langa natong hon, natong ho department thum le li jong hin, jan hi khatvei ni chana chu atoh ahin. Amaho tohna nung athang, rongmat ho, asutheng loi in kasutheng u le. Toulhoh ding loi um le, chung langa pat a nei loi hin suhlhoh ding loi um le, sei a, sei jou lou, sim jou lou hin, kaboi uvin ahile, hiche jouse hi, loi le pai insa inlhang, amaho jouse ngailutna jal a jouse hi, chai thei a tunia hi, mite ho, kikhopna thei e, navah hung kibol thei e ti chu kakipah thu simsen lou hi. Avel a kahin phondoh kit ahin. Chuche ban le tuni thempupa jong hi, atamjo gel ding tah chun Ibil pastor jong chu um ahin, executive secretary jong um ahin, hijongle, ipi ham hiche lai mun kana chohdoh nikho jong chu kei hin kana hetapon, ahivangin lhamasa lang chun nikhat hi ka file lui ho chu kaphet na hile, acharoh jong hin Reverend Jangngam Baite ama hi ana jaovin. Chuban le foundation kipatna a, mistri natong ding ho jouse toh lhandoh hin ama jong ana pang kit in. Aban le finishing na ding, nikum 2020 July, hichea, tutoh a hin ana kitong ahin, hichea lhandoh jong chun ama hi apangin, ahi ti jeh chun ka lung hon hi suhgel tougel kalhah hon vang hi, mun dang a chu thei mong mong pon. Ama jah a kasei in ama akikou peh chun, U Ngam, 90 jong tipong a 100% hin nang chunga atah lele pouve, toldoh thei mong mong tapon ati katin. Hijeh chun tuni hi, Kim thempu a pan hi avel li channa ahin. Hijeh chun ama jong tuni chana Pathen mapuina te ho achana, amun chohdoh a pat alhandoh nikho chana Pathen in dama anu lamkai te ho jalin ama jalin Pathen thangvahna kahin pe kit e. Chuche ban le ka mistri pu Lilin ama jong hi eingailu mama jingin asei ji aumpon. Lin, ijat jong hitam o, ijat kavat a ijat kapeh be ding tam kati jongle. Asei bol thim sot tabehseh in asei ji apitel ji jang jong. Ipi jong kati lai, ipi jong kahet them ding hitam. Nikum July 2020, July 31st a hi kipan kahiuvin. Tuni chan, tuni a jong chu ama natong ho khat ahin sol nalai ahi. Tuni chan a hi non-stop tile dammo veise ji ham ahilou le, anatoh ho te ho akibichin behseh kan le nikhat nini absent teilouva chu tuni chan a hi, nikum July a pat a tuni chan a hi kantoh galkai pai u ahin, hiche ho jouse jona thei a hung um jong hi ka mistri pu, kei dinga jong ka naopa, ka sopipa ti ding ahi mai in. Aman, ama eikhohsah u le eingailutna jal uva hi, tunia hi apao kit le ka a lut toh thei a um e ati jong chu, avel in apan ahin seina chung chon a chu ama jal a kakipana kahin sei kit ahin. Chuche ban le hiche keu chu hilouvin, khatvei chu kamasa lah khat jong chun sum le pai dinmun a hin kaboi behseh nai le Lilin jan ahi atin, sum nan podoh lou le hithei taponte. Ka tiles ho phana ding ahin, aban le light te hung kikou ding ahin, khat ham ni ham kihepoi, hin podoh upai um hi, kati le asum atoh man jong kipe lou chu. Tahtah nasei ham o eitin. Tahtah ahilou le, kati le. Chin lang kanu koma hung kakilah tau eitin. Hiti chun keini jong hi kache in kakilah in, hichea jong chun kakhoh pet tah ahi jeh chun, department thum le li ho chu, in atong khat jong chu sot tah pumpi lou ding jong chu mi ama hung chu hahsat jeh a ei in a hung pon ahi in a. Eiti jeh chu athem them in kan bol in ahile, ama a kon jong chu nijat ham khat chu finishing lang hi ahung chal be lam ahile. Hiche chunga jong hin kapeh ding jong chu nathoi kapeh tha ding ham tulai ei a min lah jong le, nikhat nini lah jong le athoi um e kati le, athoi dia kapeh nai poi ati. Hitobang chun ama jong hin, ta jong hi ijat kakipeh lhon ding ham kihelou, aman jong sei thei talou, tel thei talou, ken jong tel thei talou. Kei jong hin ani sima chu record chu kabol thei ve, tunin mi nga kon noilang plaster la tong ahilou le, second floor la, sat alhai ve ahilou le, hiche che bol ve tiu chu atoh toh ani kho ta hin, kahung kipat uva pat tuni chan a hi kasut lim lim soh kei ahin. Ahivangin la, Alut kon le hiche jong hi ahung kikhom. Loi le pai u le nao in jong het nom keiman jong. Themkhat beh chu seidoh thei nange kati le, tu hin atam ta behseh nei le receipt a receipt la, page khat a li le nga kikel khum loi toh ahile. Kavet jong le hin, mo na lin kalel ta nei le, choi u song sa kapung calculate jou tapon na. Alhangpi chun 70 le 80 kikah lah ho hi, hiding chun kagingcha in, hiche chet vang chu kache thei tapoi. Aban le tu jong hin, kabatna mun jong kahei pang jong um mai tai, tai. Pha kati le, ka dice pha pa kapoh ro, ama mina bat kalah sa, ei sanga chu mi mo mun tina, dol ta kihei chu chu. Ama jamen a katun doh, kan poh ro. Bei khat le, bai mistri pa kapoh ro. Ama kan tun doh. Aban le cement pa, Meitei pa jong hi. Alak alak a kabat dan khum ji ahi. Lilin ama hin. Suhin, ama finishing in lut ding, apa um kha lut ding ahi ta jin. Aboi behseh, anei phat le nan tin ante ti le, thei jat ham khat jong hi, ka mistri pa jal le ma khun bat jong asa thei tapon. Amu asip, asip te ahi tai. Hitabang jong chu jat jat hi sei long tamtah um in. Chuche ban jong le tuni, ka sopi pa ho neo. I president pu, ama chunga jong hin nasatah in kakipah in. Tiles hi, chilai muna lai le, chu a piece ahina banga kimu jou lou ahi tah phat hin phailang chi ahung ngai tan, nikhat chan khat in ka khulai len kasei le. Theo, tiles a chun keiman thopi thei chan na kithopi nange. Phai a chi hitin kei lamna. Gavena hite, na on nikho le nin phone jing in ati. Hitabang chun nikhat hi, lockdown jong akhou lai tah ahin. Kei jong chun kinem dan lou helin, Honeo toh kijol le, hoilai mun hijongle, kisuhdoh nante ti chu kinepna lentah nei pum chun kaga temin, kavaikon din ahile, Marcela nu ahin, Honeo ahin. Mun ni mun thum a chun eikicheh nauve hijongle, aman I card aso le, ajong phat sot talou kache eu jel uvin ti chun, ka tiles in phadohna jong hi, ka sopipa Honeo, ama thahatna jal a, phai a kaga lah uva, Bankho kah lai a kan thut u ahin, Lamka toh chun itekah ahile chun 20 ti lah ho vel a chu hung kikhipha jo ahin. Chuche bana kan pha uvin ahile lhakhat lah ho ahung lhin hin ahung vah kit tan hiche langa hi, Lamka sung hi kakhoh soh kei in ahile akibahpi um kit lou phat in kaga che kit neo. Khatvei tiles lah u chu alhing tapon ipi ti le tam kati le, heu khoh pon. Alim hin kap in kei phai kache ni le, nan lah tha nange ti kit. Ahile nikhat hi, ama phai a che in kasem in ahile, chuni chu aboi diuvin. Heu tuni kaboi diuvin le, nikho khat le, jing an thai le kache kit ding ahi ati. Hitabang chun ama jong hi, kei chun avel khatna jong lou, avel nina vat in jong, ama ngansena jal hin, bol diu lou a hal louvin, ama pontonna jal hin, bathroom tiles jong lang common room a hijongle, kei gel sangin hoijo le phajo in, kitup kei cha in, aman in boipi jou kei in ahile, ama chunga jong hin atum beh in kakipana kahin phong in ahi e. Kipa thu hi phon ding kitel ta jong hi kageldoh lou hi, koi ni jat ham khat um ding ahin. Hei, ipi jong chu kasei hei panga, ipi jong chu kasei vat um ham. Ajole kigel, ito jong hin kigeldoh le la kisih kit ding ahin. Ajeh toh chi jong kahe jou jai poi. Kipa thu seina chu kisei sei hen lang hile. Seikhel jong hung um thei intin tuhin, kipana jal a, kipa thu kan seina chunga hin, kan kou kou ho hin in dindoh piu hen lang lungset tah in hiche kahin peh diu ho hi neocha hijongle in kisanpi le ti chu kan deisah in. Tucha te. Ajole. Tua hi insung mite kinei jeh a chu kei hin kasei pehpeh a, palen le apaneo, inneipan hin sei tan, kin kan sei chai le program te ho hi aban hung chal kit ding ahin. Eina ngaithem uvin lang sot lheh jongle tunia seilou chu seilou, tunia bollou chu bollou ahin. Hijeh chun, Minister pa hin dondoh peh o. Abanin, conduct pa, tuni phat vaihom a eipanpiu kanu lampa jong hi, jingkal chun matengin boipi ding ijat ham khat ahung vaihom in, chubanin office a gangchel in agatou kit in, pute langa tun, pute ho. Office kin chu gangchel in agomgom nan ahin bol in, ilam kin ahin nungdel kit na hile ama jal in jong kakipana avel in kahin phong e. Pute chongnu pa penna te hi amaho hi, jan lhang chu kakihouvin amaho jong hung dinga hi gari jong gotdoh sa, apa neo pau toh hung kilhon diu ahin ahung theilou phat in, apa den pa hin pi vo. Pute Leimakhong a um hi na. Uja, pute, nang sang. Aban le, Khutol Haosapu, Pu Kamdou, Haosapu lungset tah in hung dinpi o. Abana dingin Mistri pu. Mistri, ka Mistri pu chunga kakipah dan jong hi kana kigel lhah chun, coat suit kakhuipi dia kati. Coat suit kakhuipi teitei dia tai kasei le. Tunia hi coat suit ana kigel ding. Aban le, tuni artist teni, nungah Chachan, Chochong la. Nu Chochong. Lulu umlou ha. Aloipa. Umlou na. Ile jo le kin pi tange. Kin phat chomcha kan seina le thilpeh kan bolna ho chu hichan hin tin, deitah lut a isei khel te ho Pathen min in eingaidam uvin lang, ka isei nom hichan tante. Phat ni thi kit utin, pute phat kitin, tun pute langa hung kitol le phat te. Kapa chu nam hin lang hile, kapa chun asei dinga lom tah hin, ahinla, kapa anom talou jeh chun, kapa neo, kapa jang beh chun le ama chu dingdoh sah thei in la, kapa neo chun, an sei le nang chapang lheh chun mi upa nahi jeh in, pute phat la nang nalah ding ti jeh in kei chu sei theilou sasa kahin sei ding ahin, kasei khel lam jong le nei hethei uvin lang. Kipa um kasa in, tunia, amasapen introduction bol masa lang. Kapa te hi mi thum kahiuvin. Keipa hi Soteng in tapen ahin, abana kapa Jang in, abana kapa le ila va tu ma aslam toin. Keiho, kapa Soteng chilhah a la hin numei li kaum uvin, pasal thum kahiuvin. Numei li lah a hi, kei chunga hin numei thum aumin. Atapen, ko Tinkhoching hin abana, chulai a insanu Boilhing hi ko, ani channa hin abana ko Kikim ahin, abana kei kahin. Kanoiya, kanao pasal ni min, khat hi le tu hin, hi langa um nai, ilah a jao thei pon. Thangneo ajaovin aloinu toh. Chutile numpi jong hi alhum pen non ma, nam ilah a jao nai. Kidam man lang hile chu, tute chulai a in lutna hi in kho a, hung jao thei ding hin, ahinla tuni hin. Kapa anu hi hing nalai in test api hi, ama hi hung jou louvin in langa kahin dalha uvin. Ama hi hung thei in lang ilah a tou le, ama hi kipah ding. Aya, chulai in neite hon kipah ding hin, ahinla chu hithei lou ta jeh in, boi thei, chea chun ngei kahin pun hilou jeh in ngaidam kahin thum in. Kipa um kasan, mi sepai hijat a pang na, ahinla. Sepai pang jouse chu amalam amalam sei tauvin. Koi mi jousen building asah ding tina ahipoi. Sepai pang na mi kimkhat, chi toh kikhat na, sum pa pai pa tam ta tam ahinla, ko jong a sepai pang mei mei hipon, sepai pan na kitah tah hin pan jin, aloinu ko nun jong, ama ni jong kitah tah in kihouto ni chan gei in ahin son in, ahin sah til a pat chu kagel le kei chun hahsa kasan, mi vaicha mi han genthei tei kahiuvin, keihon kithopina ding jong kanei pouve. Amin a pute mei mei ahung dingdoh kahiuvin. Tuni chan in keihon ipi jong kakithopina jong abehseh poi, keihon chagate kahiuvin. Amaho chagate nahin ahinla. Pathen phatthei un le Pathen malsomna chang lhonin, Tuni hin, amanga jong amat lou, ana mat pha lou, tin agollhang amahon jong, ana kichen ti hung lai a, hinla Pathen program in, agitahna le athutahna dungjuia Pathen phatthei in, um cha le nao tamtah ahin hin uvin, building pha, building hoi a, ahung che, ahin jo thei na, ahin lut thei hon jeh in amani chung avel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Ka chapang behseh sei ding jong kahe behseh pon. Ni chilai nin doh sa jeh uva chu kasei kham kham a kahin sei hin, kasei ding lou, kasei val min ngaidam u, kei phat chu hitan tante, kakipah e. Nungah Chacha na konin Pathen vahchoi la ana ngai ute. Hinkho chomcha sung hin thildang apoimo poi. Jesu nanei hitan, insung hoidam hinan, monna nachan theina, nang le na insung mi huhhingna konga puilut loi jin. Christian insung Pakai chenna te chu tonsot in alom pon, achul nei pouve. Songpi a insa in alom nei pouve. Tonsot a bit jing diu ahi. Christa heng hin jonin thildang angaicha poi. Nopna nahol ho chu mangloi jeng diu ahi. Chang a phat ahitai, huhhing kahi naipoi, tia kani khol hun masangin. Christian insung Pakai chenna te chu tonsot in alom pon, achul nei pouve. Songpi a insa in alom nei pouve. Tonsot a bit jing diu ahi. Pakai nang pang louva insung nopna umlou, kipana kim hilou, gou sum le sana ho, belta nang bou nahi, thildang angaicha poi. Jesu ka in u hung sem hoi. Christian insung Pakai chenna te chu tonsot in alom pon, achul nei pouve. Songpi a insa in alom nei pouve. Tonsot a bit jing diu ahi. Tonsot a bit jing diu ahi. Pathen in vahchoi lasah te ho Pathen boh peh tahen. Min tun houlimna, Pu Thangja, Haosapu phat ni piu te. Pu te ni pa ni, ai tuni. Tuni a houlimna hi, ni chi, ni chi, kilom ahi. Anu hui a bing le le ve ma nyo a da te bang ta sei thei pouve. Tunin, hiva balloon kikhai ho hi, imu le, kagel to, anu mi. Nikum in a khu, ahoulimna chun, keini hi black and white. Tuna hung khang na le black and white ta kikhai hi ka pen. Kalungthim a kidang in. Asei hi atah mo mo ahi nai. Phat jouse a hiche a gel dan in kamu. Tuna jong hiche ana khai hi. Asei molso khat mi ahin. Atohna a molso ahin. Achunga kipa thu kahin sei e. Eiho, eiva cheng khom cheng, Kamdou veng ahin, Biphaicham ahin. Isei u le, kho chom chom dan in jong isei doh jiuvin. Kei hin, thakhat, keini jong ucha kai lhon in. Aman lou pau a tho a, kei pau ka tho a hi, kikhai ahin. Insung khat a kinei le, hiva hi koimacha, akina jong akipoi umlou hela, lungmong tah a ichen thei uve ti jong hi, kahin sei nom in. Achom le chom in kimu le phan, ikinahna hi tamtah dingin kamun. Hijeh chun tunin kilungset tah a ichen khom thei uva. Tuna jong, hiche Kamdou veng hung sunga, hitobang in thupi tah ilop thei jiuvin, Pathen thangvahna ipeh kit u ahi. Kakipah mama in bolpi thei mong kanei pon. Langkhat a chu, ajo a pute houlimna hi, a chu kahin lah ding kati. Pute jong kahin, aman jong. Apu jong hi, kin le dong inei mi jouse u le. Tucha kimang ahin. Aphel mama in. Aphel jeh a. Hitobang in jong hi asahdoh hin tin. Hijeh chun tuna hi apumkhai ding dan chu kahin. Inkote lang in apum hin khai nante ta chu kanganse la apum jong choi lel louvin. Hijeh chun tunin, mabolpi chong kanei lhon pon, kei le kanu vin. Hiche in a achen uva, in thah a achen u toh lhon ahi. Amani jong ahinkho, kum khosona ahin lhon a. Katute ho, kachate ho. Pathen in phattheibohna apeh a. Tuni in lut sanga hoijo le phaijo a service in lop diu. Kinepna jal in, hin lha lou lou ning kating. So kan tho, kanopi lhon de. Kanu chu, hoiya um hen lang. Ani lou nung ding doh lhon hen lang. Achate toh adam theina diuvin. Hun khat in, so, gel in lha lou lou ning e. Keiho phat chu chan chu tante, kakipah e. Tunia in kot hunga in lom, in kipapi tengteng te dabon la haosapu hin jol in nudang chibai kabol masa hi. Tu suna ita hun hung kipe hi. Kei jong hi katuna kahe to ma hi. Ina pang kisa kol kai sa ma. Tu ja hi. Ko dang pe du lang kei jong pon thak kang toi dia. Kihelou i cha helou nana la cha ngol pa kisua di dan. Ja hi. Kamot jong le kakil jong le Pathen ngaidam ta mai ho. In nei ten ngaidam mai vo ti kang gen be hi. Abang hile, thingtang pa ngaina dan in chu. Kini share khat toh bong mai, share khat sanga tam lou deu ding, share le phale ma. Khai a kinei, ape thei em, kingai, in kang tun le, bel pe toh, kuang pe toh, pan pe toh, pa pe toh, kiti pe, pe ne wang ne. Jumpi, jumpi hoi ta khan suam hoi. Jata hoi sa ti ke ta. Te a ta jata hoi nu suam. Inu jai, a ro ke jata sa ti ke dan ko. Jai, a jata na jong ngaidam kang thum lai lan. Tuni ni, bang pen ti gen la hoi je ti ka ngaito le hi. In neinu Boiling in aloipa hi, Haopu hi, bang a kimu le pasal da mu thei le vom vom to mo. Balloon vom mo, balloon ka to ke. Ui, ui. A vom le ka lo kiteng thei ka ti. A ngong in kiteng lou di. A vom ngan jong kiteng lou di. A kimik chi le ta peng hoi de hi. kagen ahi a. Ahivang ama chu, Saibo jong, a Saibo ngen nei le, api ton ton te nei khom teng a, Sai tobang a hung vo in vo, Saibo hung soi mo. Ati ba, ama va jong hung hoi ding ti hi kakinep pi ahi a. Ama hi akiphalam se lai, neipa kiphalam se lai. Hibanga pasal bem thet thut, kuang he dut mai. In, numei ngou seu, jom jet jet. Amel sut dan chu tangbang bang mo. Mo hon tangbang na mu ngai te, tangbang hi thang kit ja khat ahi a mo. Atal jong mang pet, ato jong mang pet, mei jong mang pet. Hutobang khat hi, in nei pu a, pu na mu kha mo. Lam nei hi ngai hi, jong. Boiling ahi. Boiling anei kha jeh in ahampha mama mi a. Boiling nei kha lou le, mi dang tom khat. Abem chen thun, abom chen thun khat nei kha mo le. Asepai pension ta to ju na pai jeu ni. Tuna sepai pension ma. Pension sa thei lou. Sepai kon kin sa thei lou, ai che nei chu. Anu chu boiling chu bang chu pila pila ta je ti dang ai to kha ve. Mi ngol a na koi kha, ngol lou seng seng. Ami thi pa bang sum masah thei. Ami thi pa bang in bol sah thei. Ami thi pa bang tile hol sah thei. Ti bang chu numei teng teng a bol thei lou di. Ama mei mei ve bol thei. Kei a ba ham thei nan bol thei tuan lou mo. Ko ja hi. Apa nang sum hol. Abang bang hol. Ama hi cha na bol thei ti ka ngaito te le hi. In nei nu lem hetna ahi ti hi, lou thei lou pa toina pia ta ahi ti het ahi. Kang gen ahi a, Proverb bung 10 chang 35 hi, numei pilin in asa, in alam a. Numei ngol in akhut in in aphel kit hel. No. Ka tu pa, pa tu pan. In aphel hi cheu jong kisun dan lou jong ajo ti ve ko. Numei ngol in lou jong ajo ti. In phel cheu to hi. Lou jong ajo hi. Hijeh in tuni hi, abelap nei um deu, kang gen a Bible a tum si jong le, kang belap e. Gen khel kham jong le, kipo kha gen khel kham le kingaidam un. Kipo jong a ka gen nei sa, numei hi pa toi ta hi da ka gen a. Tuni hi, sepai ni vei kon thi. Record hoi, service ba ret ba kigel mong mong lou. Record hoi, Bisram Southern bol jou. Aji jong lungoi sa, ta le lungoi sa, sa te lungoi sa. Apai nom jou sa, namaste bol thei khat. Pasal ani jeh in ahampha mama ve mo. Hijeh, thumang lou le teng teng bol thei lou de. Hijeh in nei pu, in nei pa, in nei pu hao pu jong hi. Apa te thumang, anu te thumang, unau te, sanggam te thumang. Thu teng teng amang bang a, aji thu ha bang mang kit ahi. In nei nu, boiling in in hong ma, pa in hong ta. In a hi, in hong ja kipa jong, ja kipa jong, ja kipa jong. Ai le ka ni ja kipa jong, si pa ma kipa jong. Insunga chu kidon lou. Insunga meikhu kiten lou. Insunga kuva khat beh kichen lou. Insunga jou khat beh beh kigen lou. Insung kinahna kinei lou, kipana le ya mo. In ho tu sum le pai na kilam thei a kisa thei a. Hijongle sweet home. Home sweet home. Mo. Kilam thei lou, kilei thei. Imut tuina, imut nopna jong kilei thei lou. An kam tuina jong kilei thei lou, mel hoina jong kilei thei lou. Ahile, ilei thei lou, sum a lei thei lou, um ave insung. Mo, ya pate ti min kihe nu da bol jol mei mei. Atah atah hi. Atah atah khat um ahi. Hijeh, in nuam kiti khu koi te dei. Building 50 ni te nuam a dei. Ka ha se mo. Building 50 ni te tu nuam mo mo lou ni. Atung anoi kal sung la sopi lu di kin aman lou di na ba ma. Aya, ni dei. Anoi a kal to, tung a kal to. Na hoi long bol na mo kiti man di ko. Aya ni. Te kikou jong le kikou do jong do do, kihol kihol do jong do do. Hoi am na ye ki. Ki in noi am na. Ki in tung am, ki in tung am ka bang hol bang lang hol le. In tung ngai ka la yo ki ham le. In song nei khat lom si. Flat ding ding he na, pan ding he, eng ding ding he na, kikal mu bei bei. Lok di ba, a hap kiang lok di la na, am kiang ba di la na. In thei lok nok dia, koima room room a tung ve ta. I room room chan tung kiang a, bang i bol le mobile ki mei. U ten jol la kisa, u ten film la, film la kisa, u do ki um. Ani tum ta, ani ki thu nai lo. Ko ya hi, insung nuam kiti khu, asong le building hoi anuam ahi cha, asunga tengte, damsung hun tom khat man dan sem khu, insung nuam kiti hun tom khat man dan sem chu, tu jingkah ka loi ka gen a, ka dam kum a sot toh le kum 80 hi ding in. Tua kum 20 vel kimu pat nalai mai ti hi. Bang ibol a nom isa ding ti. Bang ibol le tua ibol te hun si ding ka ti sa ya. Ahile nang good morning nang ti ding ding ma. Na ba se nang pe ding ma ti le. Na sa to lo si ding ma. Nang ti ya. Hiche hi nupa jong nopsa ta lou ding, kida ta lou ding. Ut ngai sai lou. Ut mong mong lou, kong sa ut lou hi. Eima a hoi phat le kida kum mo. Hiche Meitei ni Meitei tu jingkal ko te le. A pasal keng a khulum. Bang ja khulum de ji. Pasal keng ko khulum ka te le mo. Hi jong na ma pasal mo ka hi he na ja ko. Eina Meitei mo mo ku. Bang ti ti de le. Ku khulum de ti le nang pasal la ku bang ka khulum de. Ai te, ai te, ta da de hi mo. Ei la nu ku nga ang ngai de kha le. Ang do de kha le ka hi ka. I va phat bol sim le, na gilou, hatang na hung le, hung ye, na gilou pi na hung bol la ba hung ti. Ku jong nupa kal a ja bol hoi da. Na, u ni ni bol ni le, pu jong na he ko poi mo chu, a bol kha da ka kha di ni te ai. Khat lama jan ni ding, khat lama sun ni ding. Sun le jan ke ba to ti na ding a bol ding tu bai ti le, kam siam ngai ding ma. I dam sung tong khat i gel ti le ko i non ding. I dam sung tong hai gel no, i sa lou pen no, khoi no sa nai la non de. Ti de jo ve hung pen tu jui te na le no. Huti le i dam sung hi hung tong hai mang siam di ya, hung tong hai mang pha di ya. Ham le pao lama, a jon phai tam hao le pu na ge na. Kei, ngut ka ma la ka te na. Mal ham le ka ba siam na, a tuan sia. Ai, sim le ka te na, sim ta ham le ka ba siam tuan sia. Hilama kong tele Thadou ham ka siam tuan sa, khoi pen ka ham te nei, Meitei ham ka bol bol de Thadou ka ti a. Pa ya ko mul pha Meitei ham bol ta dang. Kei pa ya mi phalou kei chong Meitei ham ka bol bol. Te bang dang ni, a Meitei ham ka mun pen ta Meitei ham ka ta de, koi man jan ngam lou. Mo. Mo ja hi ham kiti khu kinei lou. Mi in ham kinei lou. Vate in ham nei, va in aum mun mun ak ak ti mo. Ama ham thoi gam mun mang sa. Mi in ham kinei lou. I mel jong kinei tuan lou. Avang a te na mun ni sat na mun te kibom ding in. Ni ba, ni lia bang te kibom te kibom jong. Ja ka bom bom jong la si nei ki la la ki phone la le. Jong hoi ta be ta ni mai ti ja mo. Te ka tu jong ja mo ja koi ma hoi si. Mel ti jong koi ma hoi si, koi ma mel hoi ti hop si. Mel hoi pi jong koi mi teng si. Mel hoi tata buaipi ngai te hi. In teng a som mel hoi hol si. Lungsim hoi hol ka te. Kan ka da mo. Anu pa lungsim hoi hol la. In teng da bol thei ding hol. A mel hoi na hol le. A mel hoi ki le cha pi le na, na thua ngam non de. Thua ngam non lou ding mel hoi hi. Hol lou ding ka ti na nei lou ding ti na cha. Nei le jong hol pen a nei lou ding. Lungsim hoi hol dei jo hi ka ti. Kitang ka gen ding a mo. An le ko na ka gen sang pi gen. Pal ka le di. Na ka gen teng teng te hi. Kingaitomna toh in teng bol hen la hi. Na mei ten lou jo na lou jo na hi. Ti toh bol ka le ti ka gen. Pa hi ta jo ni. Chanu te a kona thilpehna iti ding ham. Chanu ten phat hin la in tin, ama hung kichai le, Nu Hoibulhing, Nu Boilhing a le Nu Neo in phat hin la ding. Te tun chanu te phat chan ti. Tabang phat phat le phat hoi, ipi uva i Pa Pathen thangvah in sa hen lang, tuni nikho in, ka sopi teni, Boilhing teni, in pi tah le in hoi tah sahdoh hon na chunga, insung Kanu ten jong ka kipah nau le ka ngailut nau vetsahnan thil present khat kan bol jing tia thung ding doh thei e. Mo vo kanu te. Mani hung ding doh han hung kisa na no. Mani te ni. Kipa thilpeh neo khat kanei nom in, hijeh chun pai ngal in kating. Kanu vin, pon khat choi in lang hilanga, Pa Thangkhao le insung mite, insah kipapi nan, kihon jong pon khat gasil ting ti chu, ga pon doh hinte. Boina tamtah leiset a um jing laijin, Pathen in tuni Pu Houpu ahin, Boilhing hitabang inte ho thilsoh theina phat kilem tah ho eipeh uva Pathen kan thangvah in, chule tuni a ja um tah Pastor pu ahin, Pakai lhacha ho, haosate ho, chule mipi ho jouse. Ken jong tuni a Boilhing a dinga numei, anute thum bou ka um uvin. Thum lah a hi khat abei tan amanu hi. Anu neo, ama dinga anu neo hi kei dinga ka u ahin. Ka u la lam ama hung thei hi hen lang hijongle, anute ho jouse thalhengin, ahung khom ho jouse, Pakai minin ken jong salam kan bol chu ahi. Kipa um lheh jengin, Boilhing le Pu Houpu, hitabanga Pathen in cha le nao lukima anei apehna bana, achenna diu inte ho kilamdoh thei a ga um hon hi kagel in ahile, Pathen bou ahin, akithopi hon hi. Hijal hin Pa Pathen kan thangvah in, hichan a Pathen phattheibohna achan hon hi, mi hampha chungnung ahi hon e ti hi kaga seidoh nomin, chuban le khatvei hi Boilhing avom akang naga sei uva ahile kalunggel khat hung umin. Rajasthan a kaga chen ahile Boilhing hi jinei til ahin. Ahile ama hi class 12 chai jep lou ahi dem chu kahet khel lou ahile ana umin. Boilhing le jinei kana he, na jinei tam, naloipa chu itobang ham kati le, ama chu kiphalam thim ahin. Henu, avom avom kapu le lal tabang ahi, ati na. Achu kati a sa tuni hin. Ahile anui sese in aman, ahile boi, na kum hat ijat na kihim kati le, kum 10 val ham boi. Kum 10 val he ka, ati na hile, kakipah kei kit in na. Ajeh chu adan dan um nante, ti kahi na. Hitin ahung tou peh lhon in ahile, tunia in hitabang ahin sahdoh hon hi, mi kimkhat in acha jong achop jou lou ahi bouve na. Hiche hi hoiya hung kon hite o kati ahile, ani gel tah hon ahi, mi kitah ahi na. Nupa hi, hinkho dinga kitahsan tupa hi athupi pen in. Gamlhatah houpu um vanga Boilhing atahsan na. Boilhing in gamlhatah houpu um vanga akitahsan hon jeh ahi. Hichan gei ahi. Cha le nao hijat college kai loi um tana, sum le pai hibang asen ding laiya, hitabang in jong aga sen, aga boldoh hon hi, alhuh hon jong hi, ngol kigu dingin katahsan in na. Ahivangin Pathen apan jeh le akitahsan hon jeh ahi ti hi kimuchen uvin, ken jong kan kipapi lheh jengin. Anu la lam, Palina nu hi ahung dingin akigong in ahin ahung thei pon, tu jingkah chun. Aneo pen kahi jeh chun nana dingdoh ding, Patesial cha. Insung mi kikhop niu le, bu hon thei khat nana choh ding. Jesu, heu houpu ahin, Boilhing nana pe ding hi, eina ti na hile. Aneo pen nana na chu mi sol nai lung lou le, kiu sura kina ding na, kiu tha ding hi jeh chu. Kei hi thanom tah a kahung ahin, ka houpu ahin, Boilhing ilanga hung hon in, hiche presentation neocha, tehse hon mangmo thil a kichen ding ti banga, chu kan bol hon ahi e. Kan suning, presented by Anu Neo Temi, Lalam and Thingboi, 15 October 2021, Friday, kahin kiseh seh ahi e. Hiche hi kan pe ding ahi e. Hiche insung ni ngailut nau, mi jat pi ning up khom u hi, keiho dinga hachang pa kipana tah khat ahi. Ajeh chu nei ngailut lou uva ahile, hijat nung kikhop lou diu hin. Hijat nei ngailut uve ti akimu thei jeh in, kipa thu avel in kahin sei kit ahi. Chule kei hi jolpa kahin, bepa umlou jeh a, bepa dinmun kahin lah hin tin. Jolpa toh hin keini hi sepai cheh cheh keiho ni. Keini hi sepai hon het diu in thusei athep dan chu het diu hi. Chang chu, chu mama chu kahin, ahin, kaloi, kajite hung kisuto uva le keini chu imacha seilou kakivet dona kami hon ahi jing hon. Chan chu kabol thei hon. Ahin, tuni kavetna hile, in kisukhom nau kavetna hile, an bol ho hiuvin, buhung ho hiuvin, ajole hoilang langa panpina thei thei insung mite, in panpi ho, sum le pai hen lang, tha le jung hen lang, ahilou ahile, lunggel, ahilou ahile, panna thei chan chan a hung pan nau hi, ka vet nai le, thanom in. Chule, tuni kimanchah nau ka vet nai le, program a lolhing thei, i kipah thei uvin, nom i sa uve ti jong hi, kei vet dan in, ka kipana thu ven kan phong kit ahi. Chule, insung mite in bolkhel, bolhinglel tampi jong um mai thei intin, jongle, hiche chu i kihetthem diu intin, chule tunia hi, an i neh khom soh kei diu, chuna dinga jong hi, an neh khom na dinga hi, boitah a, an bolna uva hin, an kong jong um jou lou ding mai thei a, an kium ahin, pute in, vohcha tu khat toh, an chang bag thum in tohpeh un. Hichea kona chu, an tuni hi i um khom thei diu ti, an um khom thei dinga i um jeh uvin pute jong chunga kipa thu sei uvin ahi. Tunia hi ahung jouse in, hitia chu an nelou hila i potdoh lou, an kong chu khom soh kei uva. Tuni kipana i vetsahna uva, in kong um khom soh kei na diuvin, koimacha an nelou va potlou diuvin tin, avel in, achaina in kahin tem e, kasei um le, kasei kei um le, ngaidam ute. Kipa umin tun jolpan jong ahin sei tan, boina hahsatna tamtah um jongle tuni la, tunia hiche lai muna i kin teu in dalhah uva hiche lai muna i hung lhah jeh uvin mipi chunga kipa thu kahin sei in, chuteng le insung miten jong tunia kei lhasam tah hijongleng hiche lai a phat vop dinga in gonna a, in nei teni chunga jong kipa thu kahin sei in. U Boilhing in hi, ama hi, ijo a Kamdou ve haosapu na sei, ama tobang adang um ponte ti tobang, ama hi mi kidang tah ahin. Hiche lai in ahin sah pat hin ama hi ipi ti sei ding ham. Churachandpur hi akhol lou, um behseh lou hi. A in hi ahoi hoi lou chu thil sum hile. Tile pha ding hen lang ipi ding jongle, amun ajang a aga vet tu soh kei a camera ahin lah ji a ta chu avet ji a. Chuteng le achate ni kipui ji a rong hi Churachandpur khopi sunga hi koi a hoi pen ham tia achate ni kipui. Chang chu deikhop kit louva veng sunga nute ho hi akhop khom kit ji a. Color a, color ve a che kit ji u. Hitobang a hi panla chu. Hia chu ngaito le. Nu Boilhing hi kipapi umlou theilou. Ahin kipapi um mama jingin. Hichan gei a hi thil ahin gon ahi. Hichun akithopi aloipa Houpu hin aman jong, Houpu hi kidang tah kit chu kei jong mun chom a chun kana um thou nan. Ahivang ama in abol dan hi jat chom beh, in a um sanga hi achate ajite vetkol dan hi khoh cheh kit hi. Jingkah pung 5 le alarm set ngai le aman phone ahin bol ding. Achate kithou tam, ahin ti ahin chapa chu ahin pat ding. Cha chu minute 5 jou le ahin bol kit ding. Minute 10 jou le ahin bol kit ding. Nikhat a phone ahin bol doh mei mei hi kisim hen lang le 30 beh mei thing mei. Kei hi leng kakul jong sa mei thei. Ahivangin kanu lamnu jong hin abol nana kit in. Apao toh kihou am tile khulai leng ho toh nomtah kihou. Ahivang chu phone kithat dih le. Hitobang a hi, ipi ham, Houpu jong hin control thei ti ding ham. Nasatah a ahin bol, in a hung lhun le achate aha pho behseh kit tapon. Ahivang phone a chu gal a pat ahin phone le. Chapang ho jouse abon a hoitah a control. Hitobang a hi, ipi ham chate vetkolna a jong hi, nasatah a panla hung a, in design kibol ho jouse jong tulai jong ahin sei bangin, video call a, chulai chu bol phat thei lam, chulai bol phat thei lam ti ho jouse hi, kei kapang poi ti vang a chu jou a chu, pang soh kei. Hichan gei a hi, pan ahin lah hung gei a hi, tunia hi, hichan hi hung gei thei hi. Chun kipapi mama jingin, anoiya jong hi, ti ahin pat diu ham kithei pon. Mi chun anoiya pat a chunga jo hi amani achunga patna, tiam lunggel neitah, kiti ding ham, Pu ID kiti ding ham, Pu ID hi ahin lah hung dan ID hi. Jou le lang hi kibol masa nung lang, achung lang kibol le nen kipudoh inte tia hi. Chung lang jouse ahin finishing hung a noi lang a hi. Finishing dinga ahin gon hung ahi. Chang hi lunggel thutah nei ahin bol hung ahi. Hichun tunia. Hijou a, jolpan ahin sei banga hi, ankong kisem ahi jeh a hi, kei hi all round kahin. Nulam jong kapu, be jong kapu, jol jong kapu, abon jeh a hi, jan hiang chu, to jouse bol diu jouse hi, office kakai in, kanu lampan isun dan chu, kanu lampa hung lou le ima kibol ponte ati. Hiang chu tun, chung sunga hi conduct a jong hi, panlou ding office kai toh kati kit le, nang napan lou le um thei hi e ati kit. Kei le kabepa ibolna hung hi ajat chom beh in. Kabepa jong 100% ti kit, 100% dan a hi in bol hung hi. Achu keini chunga thase um mei thei, itamani kimoh pei ham iti mei thei. Hiang le, lam khat a chu deisahna kichan jong chu kipa um chu hi. Hicheng jou le iboncha keiva, ini neh suh pa ikile ding ahi ti chu avel a kan sei hin tin tun, in nehna diuvin kiphat khumkhana dingin Upa Thinkholal B. Phaicham Houbung Chairman pun phat in lah piu le kipa um inte. Loupina le thangvahna, chule vahchoina pe dinga lom mong ka Pau hingjing ka Pathen ho. Ka kipet kon uva ka taonau mol tah te ho nei sanpeh hi ngei ding ahin. Phat chomcha ka hung kiman nau tuhin ka hin chai thei tauvin ahile ka kipah uvin, hijeh chun kipa thu seiyin na min loupi kan thangvah in kahi. O ka Pathen, hiche insunga na phattheibohna, hiche inte ho lamdoh thei a ahung um chungchanga nangma khut a pehdohna kin ka hin nei nauva, na lhachapu na hin mangchan, chule na vahchoi la te ho ka hin sa tauvin. Hiche sunga hin mihem hina a deival jeh a seikhel le seival na jah da ka seidoh le ka tohdoh u um intin, chu jouse nei ngaidam diuvin ka taovin ahi. Ka sei ho le ka bol ho hi hiche insunga dinga ka ngaichat te ho insunga phattheina ajat jat a ahung lolhinna hi dingin na panpina ngen ka hung taovin ahi. Jet le vei a hung ngailutna jal a hung kalsong mipi ho dingin inneiten ngailut ankong ahin seuvin, tua hi hiche ankong kahin sokhom diu ahitan. Hiche ka neh ding ho, ka don ding te ho hi leiset a um keihon ka mu thei lou thilse tampi um ding ahin, chu jouse nin suhtheng peh uva, ana chenga dinga tahsa le lhagao va hatna ka neh theina diuvin phatthei nin boh peh uvin tin ka taovin ahi. Chule ka neh jou teng ule hiche laiya ngailut jal a mun chom chom a hung kalsong ka bonchauva ka umna cheh u ka jot diu ahi jeh in, ka jotna mun cheh u damsel a nei puilhung kit diuvin tin jong ka taovin ahi. Chuho jouse na khut a kipa thu in sei a, ka masang hinkho uva nei panpi jing diu hin ngaisa ka Pakai Jesu Christa mina ka hung tao ahi. Amen. I toh gimnau ho chu atho.